Rajin maos sholawat. Sadhâjâ amalan èamallaghi kaangghuy ghâdhuwân pottra, èngghi napa èngghi? Tapè nalèkana ollè 6 taon èparèng sareng Allah, èparèngè pottra, ternyata pas sè biyasana asholat lèma bâkto bhâjheng pas ngorangè. Dhuhur asholat, asarra ta' asholat. Biyasana lebur maos Al-Qur'an, pas jauh dari Al-Qur'an. Nah, nèka sè koca' ujian. Dhâng-kadhâng jhughân, anapa ana' èkoca' ujian? Dhâng-kadhâng bhâdhân kaulâ ghâdhuwân ana' sè nakal ka'dinto, nèka ujian, manabi ta' sabbhâr, bhâdhân kaulâ pasti akan marah dan semacamèpon. Nèka ujian. Maka è dhâlemmanna odi' ka'dinto, mon harta ka'dinto tamaso' jabatan, jhughân maso' dâ' ka. Napa istilahèpon? Harta nèka yang disampaikan oleh Allah termasuk jabatan, tor jhughân hal-hal sè laèn yang berkenaan dengan keduniaan. Maka nèka aropa'aghi ujian. Sabâb bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto manabi èparèng ujian dâlem kabâdâ'ân kakorangan, nèka biyasaèpon otabâ lumraèpon manossa ka'dinto semakin dekat kepada Allah. Mon èparèngè misalèpon kakorangan, biyasaèpon nèka bhâjheng asholat, bhâjheng. Ka masjid bhâjheng. Èparèng sakonè' sareng Allah, kalebbiyan harta, nèka biyasana molaè loppaè, molaè loppaè, molaè loppaè. Nah, bâdâ sèttong kisah ka'dinto yang kita bisa ambil iktibar di dalamnya. Bâdâ sèttong syekh ulama sufi nèka namoy dâ' ka santrèpon otabâ manten santrèpon. Ternyata santrèna ka'dinto dâlem kabâdâ'ân rèkong, dâlem keadaan susah. Ètanya'aghi sareng syekh ka'dinto, "Arapa bâ'na, Cong, èabâsaghi kabâdâ'ânna bâ'na rèya acora' rèkong, acora' sossa?" Santrè ka'dinto otabâ mantan santri dari syekh ka'dinto menyampaikan, "Wahai syekh, wahai guruku, bhâdhân kaulâ ka'dinto kèngèng ujian dari Allah bertubi-tubi. Molaè dari keluarga bhâdhân kaulâ songkan, ana' bhâdhân kaulâ meninggal, bân bhâdhân kaulâ mangkèn ka'dinto sè sabellunna pèndhâ' cokop ghâdhuwân harta mangkèn dâlem kabâdâ'ân mèskèn. Bhâdhân kaulâ atè arassa sompek." Kemudian guru ka'dinto dengan bijaksana ingin memberikan pembelajaran dâ' ka morèdda ka'dinto. "Bâ'na ngala' dua genggam bujâ, du perghem bujâ, bân sagellas aèng." Samponna ka'dinto, sè santrè ka'dinto ngala' bujâ du perghem tor aèng sagellas. Samponna ghâpanèka diperintahkan sareng ghuruèpon, sareng syekh ka'dinto, "Bâ'na coba cebbhur bujâ sè saperghem jârèya ka gellas jârèya." Samponna ècebbhur ka'dinto, pas èghulek, èpakon dhâ'âr. Ènom. Ènom tantona accèn bân cè' paè'na. Sampè' ngota'. Sampè' ngota', jhâ' pon saperghem yân pas sagellas. Bârâmma rassana, Cong? Adhu, salaèn accèn, Syekh, ka'dinto paè', cè' paè'na. Iyâ, bhender bâ'na. Satèya bâ'na kèbâ sè saperghem bujâ jârèya mara noro' sèngko'. Entar dâ' ka songay. Samponna ghâpanèka, neng è adâ'na songay ka'dinto, yang begitu luas songay ka'dinto, satèya sè saperghem bâ'na jârèya ontallaghi dâ' ka songay. Èontallaghi sè saperghem, kemudian ghurunya ka'dinto marènta, "Satèya bâ'na ngala' aèng neng è songay jârèya, pas ènom." Ènom, seggher. Bârâmma rassana, accèn? Bhunten, seggher. Terros sampè' bâ'na tadâ' rassa accènna sè ghellâ'. Terros ka'dinto, mondhut aèng, mondhut aèng sè neng è songay ka'dinto kabâdâ'ân seggher, sè ka'dinto songay pas teppa' neng è somberra. Nèka samponna pon lastarè puas, ampon sobung rassa accèn ka'dinto. Syekh. Bâ'na parlo èkataowè odi' neng è dhunnya rèya padâ moso sè ghellâ'. Bujâ rèya masalah. Mon atèna bâ'na padâna ghellâ' sempet, maka masalah akan menjadi rumit, masalah akan menjadi penghambat dâ' ka bâ'na bân bâ'na menjadi putus asa. Tapè mon bâ'na atèna èpalowas padâna songay otabâ talaga ghellâ', maka bâ'na tidak akan merasa asir. Bâ'na akan lodhâng atèna bân bâ'na akan bersandar kepada Allah. Bân bâ'na tidak akan menjadi orang yang hatinya putus asa otabâ ruwet karena bâ'na andi' Allah. Nah, kemudian santrè ka'dinto buru sadar bahwa abâ'na ka'dinto selama ini kurang bersyukur kepada Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Sabâb ujian ka'dinto ta' mungkin melebihi batas. Allah ampon adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Sè serrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ maos nalèkana bhâdhân kaulâ atahlil ka'dissa'. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah tidak akan memberikan èngghi ka'dinto beban dâ' ka bhâdhân kaulâ melebihi kemampuan bhâdhân kaulâ. Bhunten, Allah tidak akan memberikan beban. Walaupun seberat apapun, pasti ada jalan keluar. Mèlaèpon Allah memberikan solusi dalam Al-Qur'an, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Barang siapa yang selalu bertakwa kepada Allah dalam keadaan apapun, saè èparèngè nè'mat sè beccè', sè mengenakkan, saè èparèngè ujian sareng Allah, orèng ka'dinto pagghun bertakwa kepada Allah. Maka ponapa jawaban Allah? "Yaj'al lahu makhraja," akan diberikan solusi, akan diberikan jalan keluar. Sadhâjâ masalah, manabi kita bersandar kepada Allah, Allah akan memberikan solusi. Bân Allah parèng bonus neng ayat ka'dinto, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Dan Allah akan memberikan rezeki dari jalan sè ta' èsangka-sangka. Allahumma sholli ala Muhammad. اللهم صل وسلم وبارك عليه. È dâlemmanna bhâdhân kaulâ narèma masalah ujian misalèpon. Angghep Pak Sahwi, temmonè bâdâ kancana ghi' SMA. "Bâ'na lako apa, Wi?" "Arèya sèngko' nyetir, yâ, bhender, yâ. Engko' nyèyor, engko' ghenteng." "Wah, yâ engko' andi' rejhekkè, sèngko' satèya dhâddhi direktur perusahaan." Èparèngè 50 juta. Alhamdulillah. Nah, nèka jalan yang tidak disangka-sangka. Pasti ada yang pernah mendapatkan seperti itu. Sè ta' èsangka-sangka pasti. Pasti ada yang pernah merasakan. Èngghi ta' rajâ, kadhâng pèra' 100.000 misalèpon. Èngghi mon ketakwaannya luar biasa, insyaallah èparèngè sè lebbi rajâ sareng Allah. Tergantung kadar ketakwaannya. Maka bhâdhân kaulâ sadhâjâ manabi nèmbhâng dâ' ka ponapa yang terjadi kepada keluarga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èngghi ka'dinto Sayyidina Ali sareng Sayyidatina Fatimah, pottraèpon Kanjeng Nabi sareng mantoèpon Sayyidina Ali. Ka'dinto hidupnya sederhana. Kalau mau kaya, gampang saja, Kanjeng Nabi tinggal merintah kepada sahabat-sahabat sè sogi-sogi kaangghuy memberikan hadiah dâ' ka pottra-pottraèpon, dâ' ka mantona misalèpon. Tapi tidak. Kanjeng Nabi mengajarkan sederhana. È sèttong bâkto è malem Idul Fitri, Sayyidina Ali ka'dinto sareng Sayyidatina Fatimah nèka membawa tello karong gandum bân duwâ' karong korma kaangghuy èparèngaghi dâ' ka orèng mèskèn. Karena hari raya adalah hari raya umat Islam sè kodhuna orèng-orèng mèskèn ikut berbahagia. Asodako tello karong gandum sareng du karong korma, sè nèka èbhâkta dhibi' sareng Sayyidina Ali sareng Sayyidatina Fatimah. Sè karong ka'dinto èpèkol dhibi', èsarè orèng-orèng sè pajhât mèskèn bân bhuto dâ' ka bhântowanna dâri orèng-orèng laèn ka'dinto. Maka èsarè ongghu sè malem ka'dinto sampè' samporna sadhâjâ orèng mèskèn ka'dinto mèlo, maka kalagghuwânna ka'dinto nalèkana hari raya samponna solat Id, bâdâ istilaèpon ka'dinto sèttong sahabat sè nyabis dâ' ka Sayyidina Ali, bâdâ neng è lowarra roma ka'dinto, beliau melihat Sayyidina Ali ka'dinto sareng Sayyidatina Fatimah sareng pottrana Hasan Husain ka'dinto sedang makan gandum. Bân sè èdhâ'âr ka'dinto pangapora gandum sè basi. Basi ka'dinto istilahèpon bânnè seggher. Bâuna manyengngat èkaèdhing sampè' dâ' ka sahabat ka'dinto. Sè sahabat Rafi'i, Ibnu Rafi'i ka'dinto, beliau ka'dinto molar, Pak. Karena melihat tadi malamnya Sayyidina Ali ka'dinto asodako tello karong gandum. Gandum ka'dinto sè èkasodako gandum bagus, korma bagus, tapè abâ'na dhibi' adhâ'âr gandum yang basi. Sè bâu ka'dissa'. La ngalaè dâ' ka ommaddhâ. Nah, nèka molar. Ibnu Rafi'i molar, ta' dhâddhi maso' ka dâlemma Sayyidina Ali, dâri jhâu pon molar. Langsung berka' dâteng ka Kanjeng Nabi, "Wahai Rasulullah, ngèrèng ajunan dâ' ka Sayyidina Ali, dâ' ka Fatimah, ada kejadian sè ajunan kodhu onèng." Asareng Ibnu Rafi'i Kanjeng Nabi dâpa' ghân ampèra ka'dinto bâk jhâu, ngolatè ongghu ternyata adhâ'âr sè nyamana gandum basi ka'dinto kalabân gembira, artèpon tidak merasa dia tidak, napa istilahna, mengeluh dan semacamnya. Kanjeng Nabi molar. Saèngghâna Kanjeng Nabi molar ka'dinto kapèyarsa sareng Sayyidatina Fatimah. "Wahai Abi, ya Rasulullah, anapa ajunan mè' molar?" Kanjeng Nabi langsung memeluk pottra binè'èpon bân mengatakan, "Wahai Fatimah, bâ'na rèya sorghâ kennengnganna, wahai Fatimah, bâ'na rèya sorghâ kennengnganna." Nèka yang disampaikan oleh Nabi. Bagaimana pottraèpon ka'dinto mengalah kepada umatnya kaangghuy bisa aparèng yang terbaik, bân abâ'na dhibi' justru memakan gandum yang kurang bagus. Nèka sè parlo bhâdhân kaulâ bânnya' asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi ka'dinto sareng keluargaèpon melakukan hal semacam ini, èsampayaghi ka Ibnu Rafi'i, "Bâ'na jhâ' acarèta dâ' ka orèng laèn bahwa keluargaku melakukan hal semacam ini." Saèngghâna Ibnu Rafi'i ka'dinto tidak pernah bercerita kepada sahabat yang lain sampè' atabâ kantos Kanjeng Nabi meninggal dunia. Saèngghâna Ibnu Rafi'i mengatakan, "Saya kalau tidak menyampaikan ketika beliau sudah meninggal, nanti saya disangka menyembunyikan hadis dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nah, mèlaèpon bhâdhân kaulâ sadhâjâ, inti dâri ponapa yang disampaikan tadi, bhâdhân kaulâ ka'dinto è dâlemmanna menjalani hidup ka'dinto bâdâ dua hal. Palebur bhâdhân kaulâ asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, apapun yang terjadi kepada kita, tetep bhâdhân kaulâ asokkor dâ' ka Allah. Pasti di balik semua itu ada hikmah yang bisa kita ambil. Sè kapèng duwâ', manabi èparèng ujian sareng Allah, bhâdhân kaulâ kodhu sabbhâr. Nèka bâdâ sè terakhir ka'dinto, nyamana Kè Nasruddin ka'dinto. Walaupun beliau ka'dinto dapat ujian dari Allah, nèka sabbhâr bân ta' pernah mengeluh. È sèttong bâkto beliau ngobângi sapè. Samponna ngobângi sapè, èpangghâr neng è lowar. Terro aparènga onèng dâ' ka keluargana, "Wahai Ummi, arèya sapèna sè èbelli la bâdâ neng è lowar. Ayo congngo'." Samponna kalowar, ternyata ta' dâpa' 5 mennit sapèna èlang. Takerjhât sè keluargana ka'dinto atanya, "Kemma sapèna?" "Bâ, jhâ' ghi' bhuru èpangghâr, ya." "Mè' tadâ'?" "Iyâ, èlang, alhamdulillah èlang." Ngajhi alhamdulillah, Kè Nasruddin, alhamdulillah èlang. "Iyâ, bârâmma jârèya?" "Iyâ, mon sè keluarga, iyâ, dina mara sarè." Neng è jhâlân sambi nyarè ka'dinto sè èbâca ponapa? Sè èbâca alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Saèngghâna bâdâ orèng sè papasan, "Bâdâ ponapa, Kè Nasruddin, ajunan mè' maos alhamdulillah?" "Sapè èlang." "Bâ, mè' maos alhamdulillah mon sapèna èlang?" "Bi alhamdulillah, sapè èlang sèngko' bisa nyarè. Mon sèngko' sè èlang, sapèna engko' kan ta' bisa nyarè sèngko'." Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, segala sesuatu ka'dinto bhâdhân kaulâ duwâ' kuncina. Mon bhâdhân kaulâ kèngèng nè'mat, ngèrèng sokkorè. Mon bâdâ ujian dâri Allah, ngèrèng sabbhâr. Ngèrèng totop kalabân maos kalimat sholawat sareng-sareng. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ kalabân kisah ghellâ' bisa apolong sareng Kanjeng Nabi, sareng para alihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, para sahabatèpon, tor jhughân para sholihin. Amin ya rabbal alamin. Ngèrèng areng-sareng maos sholawat. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. صل وسلم وبارك عليه. Saka'dinto sè bisa sampayaghi, malar moghâ manfaat, malar moghâ barokah. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.